Ngiyababingelela abesilo sakithi kwaNodwengu. Nina bakaSomnandi kaNdaba woza ngangumlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Nina besikhukhulane sikaNdaba esikhukhula omame sabetshata sayo sawubalahle inkwazini zothukela. Nina bakaSimayedo njengelanga lona limlodwe ezulwini, nibingelelwa ngumntungwa kwikholo Khumalo TV ku YouTube. Ngethemba nisaphila bakwethu. Nawo ke bakwethu usehlula amanye amakhubalo. Ixolo ke leli eliphalazayo, ixolo ke likasehlula amanye amakhubalo. Ngixolise ke bakwethu, angikwazanga ke ukuthola ke impande, ngithole ke ixolo. Ekuphalazeni ke kusebenza ke ixolo, ixolo likasehlula amanye. Ixolo ke leli elingaliboni ke idliso, nina beqhawa libona inhlobo ke idliso ke nina bembube. Uliqhatha ke novuma ke obomvu, uvuma kubangoma ke obomvu kanye ke nohlunguhlungu uma ke uzophalaza ke ngalo. Idliso ke le kulomuthi ke lona kulenduku lena aliliboni inhlobo ke edlalayo nina beqhawe. Lenduku ke iyalithatha ke idliso ke yoliphosa ke eweni nina bembube. Izimpande ke zikasehlula amanye ke bakwethu ke ziyabiliswa ke zibeke imbiza ke ehambisayo. Ningayifaki kakhulu ke bakithi, ningayifaki kakhulu ke impande ke zikasehlula amanye ke, ufake ke into ke elingene, into ke elingene, ungayifaki kakhulu nina beqhawe ke impande ke zikasehlula amanye, ngoba uyahambisa ke usehlula amanye, uyathumana impela ke ngasendlini encane. Hayi ke indaba ke yokudlala nina bembube. Zibuye ke ichatheke futhi ke impande ke zikasehlula amanye nina bembube. Umuthi ke lona ke ongena ke kuyo yonke ke imithi ke yokulwa ke usehlula amanye, ungena ke kuyo yonke ke imithi ke yokulwa nina beqhawe. Izimpande ke namaxolo ke zingena ke kuyo yonke ke imithi ke yokulwa. Ekuphalazeni njengoba bese ngishilo bakwethu kusebenza kakhulu ixolo nina beqhawe. Izimpande ke zingena kakhulu ke emthini ke yokulwa, imithi ke eyintelezi ke zokuchela, imithi ke yokugeza, imithi ke yokuqina nina bembube, imithi ke yokukhipha ke amabhadi nina beqhawe, imithi ke eyinsizi eyikhothwayo, imithi ke eyinsizi ke efakwa ke egazini ke ngokugcatshwa ngensingo, kanye ke neminye ke imithi ke yokulwa nina bembube. Uyangena ke usehlula amanye, usehlula amanye amakhubalo. Inkunzi ke lena ke bakwethu, ingakho ke ubizwa ke ukuthi ke usehlula amanye amakhubalo. Umuthi ke ixolo lawo elingaliboni inhlobo ke idliso ke leli ke bakwethu ke nina bembube ke. Ake ngimeke lapho, ake ngimeke lapho ke. Baphileke abezulu eliphezulu, baphileke abakajinini indomnyama kaNdaba nina bembube.